Куьн яхшы болсын, оьрметли телекаравшылар! Эфирде Карашай-Шеркеш оькимет телекомпаниясынынъ ногай боьлиги. Студияда Асан Найманов, беремиз сонъгы хабарлар. Эльбурган авылынынъ аргы ягындагы йол курылысы сонъына ювыклайды. Ногай муниципал районынынъ маданият тармагынынъ отчетлы концерти озды. Навруз айдынъ басында Ресей Федерациясынынъ Язувшылар союзынынъ агзасы Зухра Булгарова йогары сыйлы атка тийисли болды. Эльбурган авылдынъ аргы ягындагы ярасык тавлардынъ арасында асфальт йол курылысы сонъына ювыклайды. Ярасык тавлардынъ арасындагы йолларды Кубанское йол хозяйствосынынъ участок басшысы Магарби Кумратов эндиреди. Онда барып, оьз кесписининъ шынды устасы болатаган ердесимиздинъ куьнделик аьрекети мен таныстык. Толысынша алдыдагы хабарымызда. Карашай-Шеркеш Республикасы оьзининъ ярасык табиаты ман, еннет муьйислери мен, туристлик ерлери мен савлай дуныяга кенъ белгили. Боьтен де Абаза районынынъ юртларыннан тоьбелери коькке етип турган Кап тавлары, Карлы тав, кол аясындагындай болып ярасык коьринедилер. Бийиклиги 1250 метрлик ерде Эльбурган авылдынъ аргы ягындагы тавлардынъ арасында былтырдан бери бетин асфальт йолларынынъ курылысы белсенди бардырылады. Сол исти ердесимиз, Карашай-Шеркеш Республикасынынъ сыйлы курувшысы, Кубанское йол хозяйствосынынъ участок басшысы Магарби Кумратов эм онынъ куллыкшылары бардырадылар. Мына объектти басладык апрель айында 2023 йылда. План ман кутылмага мырат этемиз. Мына 24-нши йылдынъ бир марттынъ сонъына, апрельдинъ басына дегендей. Вот, объект бек кыйын объект эди. 40 йыл куллык эткен ишинде биринши кыйын объект болар мынав оьзи. Ну, техникамыз, немиз етеди, коьтере затымыз. Коьтере заты да, материал болсын, зат келеди нормально, заманы ман. Ну, куллыкты бардырамыз. Мырат этемиз кутылмага, в общем, яздынъ басына. Йол курылыс тармагынынъ энъ де маьнели кесеги болады. Ол аьдемлердинъ яшав сапатлыгын оьстируьвге ийги себебин тийдиреди. Сога коьре республикамызда йолларга тийисли карав бериледи. Магарби бавырдасымыз йол тармагында ислейтаганлы быйыл 40 йыл толады. Сол кадер йыллардынъ бойында болымлы замандасымыздынъ кайратлыгы ман тек республикамызда тувыл, аьли онынъ тысында да коьплеген йолларга тийисли карав берилген эм олар баьриси де соьлеги яшав талапларына толысынша яваплайдылар. Мине, мына бетте айтпа, фермерский хозяйстволар коьп. Оларга бек демев болады мынав. Мына йол бек демев береди. Неге десе, бек кыйналганлар адамлар, мындагы авылшылар бек кыйналганлар. Кайдам, пишен шал болсын, уборка болсын, мына наьртуьк эгедилер, бийдай эгедилер. Мине, мына фермерский хозяйстволар бар мында бир кесек. Оларга бек демев болады мынав, мына йол. Вот, соьле, мына янъы йолды, янъы йол салмага ол бираз кыйын оьзи де. Ну, аьруьв бизде геодезия не аьруьв куллык этеди. Специалистлеримиз аьруьв куллык этеди. Мастерлеримиз болсын, механизаторлар болсын, оьзлери дорожниклер болсын, бек аьруьв куллык этедилер. Сав болсынлар. Соннан себепли заманы ман биз кутылмага деп шалысамыз. Кобан йол хозяйствосы куралган 10-ншы йылда. 2010-ншы йылда. Вот, сонынъ биринши болып Найманов Магомет деп бар эди, Памир дейтаган эдилер, коьтеринъиз билесиз. Сол начальник участка болып, мен мастер участка болып куллык этип басладык. Оннан эки айдан Магомет командировкага кетти, онынъ орнына мен калдым, мине буьгуьнге шейин. Вот, мына хозяйствода куллык этемен. Коьп федеральный йоллар, коьп местный йоллар кураганмыз. Вот, Лермонтов-Черкесск йолларында 30, 42 километр курадык. Вот, эки полосадан доьрт полоса эттик. Черкесск Домбайда басыннан баслап, Домбайдынъ оьзине дейин ол йолларды курадык. Местный йолларды коьп эткенмиз. Авыллардынъ ишинде коьп йоллар эттик. Городтынъ ишинде Черкессктинъ коьп йоллар эттик. Мына 14 йылдынъ ишинде бир 150 километрге ювык эткенмиз. Йол курув иси енъиллерден тувыл, ама сол айлактай яваплы эм сыйлы куллыкты аьли яслайыннан алып Магарби Кумратов янына якын коьрип сайлаган эм буьгуьн де йогары кайратлыкта бардырады. Магарбийдей оьз куллыгына сакый карайтаган курувшылардынъ арымас аьрекетлиги аркалы юртымыздынъ йоллары коьримге тийисли демеге боламыз. Йолдынъ асфальт тоьсенмеси сапатлыктынъ коьплеген талапларына яваплы кереклер. Неге десенъ, ол оьмирлик яшавга йол. Юрттынъ юзи йоллар дейди. Сога коьре, мине, коьрип турсыз, меним артымда соьлеги заманда Эльбурган-Кубина деп аталган йол участогында капиталлык ремонт этилип тур. Сосы ярасык тавлардынъ арасында, еннет ерлеринде Кубинага баратаган йолдынъ курылысы быйылдынъ язлык айларынынъ бирисинде тамамланаяк. Асан Найманов, Олег Малхожев, «Сонъгы хабарлар». Магарби Кумратовтынъ яшав эм ис-аьрекети акында толы беруьвимизди бизим алдыда эфирлеримизде карамага боласыз. Туьневлерде Адил-Халк авылынынъ маданият уьйинде юрт басшысынынъ озган йылда бажарган куллыкларынынъ тамамларын согувга багысланган йыйын озды. Онынъ куллыгында Ногай муниципал район администрациясынынъ басшысы Мурат Хапиштов, Россия ногайларынынъ федераллык миллет маданият автономиясынынъ оьр советининъ председатели Валерий Казаков, авыл яшавшылары катнастылар. Авыл администрациясынынъ басшысы Артур Джалябиев тамамларды сога келип, алдыга янъы эсапларды эм борышларды белгиледи. Йыйыннынъ барысында алдыда писип еткен коьп оьткир соравларды да коьтердилер эм оларды шешуьвдинъ йолларын да белгиледилер. Туьневлерде республикамыздынъ Ногай муниципал районынынъ Адил-Халк авылынынъ маданият уьйинде маданият боьлигининъ отчетлы концерти озды. Районнынъ оьнершилери сахнада шынтысы ман да оьз йырлары ман эм бийивлери мен амалламады уьйкен байрамга айландырдылар. Толысынша алдыда беруьвимизде. Йыл сайын кыстынъ ызында, язлыктынъ басында Ногай районынынъ саният мектеплери эм оьнершилик коллективлер озган йылды тамамлап, тапкан етимислерин коьрсетедилер. Быйыл яваплы тамамлав концерти бийик дережеде оьтти. Коьбисинше балалар коллективлери эм олардынъ басшылары, районнынъ маданият боьлиги бу амалламага уьйкен яваплылык пан аьзирленгенлери коьринеди. Аьр коллективке янъы кийимлер тигилгенлер, сценарий каныгыслы этилген эм концерт бир тыныстан озды. Адил-Халк авылынынъ маданият уьйи каравшыларга толы эди. Республикадынъ халк оьнершилигининъ орталыгыннан келген конаклар, районнынъ басшылары, «Ногай Эл» федераллык миллет маданият автономиясынынъ басшысы Валерий Казаков, яшавшылар уьйкен аваслык пан бир ерлерде коьз яслары ман, кол согувлары ман аьр номерди йолыктылар. Быйылгы концерт программасы «Миллетлер коьп, кырал бир» деп аталганнан сонъ, онынъ бас темасы оькиметимиздинъ бирлиги, патриот сезимлерин тувдырув, яс оьспирдинъ юрегинде тувган ерлери уьшин оьктемликти тербиялав болады. Аьлбетте, концерттинъ финалы савлай йыйылганлардынъ юреклерин коьтерди. Никогда никому не сдались, не живём на коленях мы. Это правда одна на весь мир. Это Концерт кутылганнан сонъ биз «Ногай Эл» федераллык миллет маданият автономиядынъ басшысы Валерий Казаковты оьз ойлары ман боьлиспеге тиледик. Мына буьгуьн бек аьруьв болды деп карадым да, халкымызда, Аллага шуькир, талантлы балалар бек коьп экен. Бек коьп талантлы балалар. Аьр бир шыккан номер онынъ оьзинше бир аьруьв оьнер болды. Ана кишкейиннен баслап, ну, бек аьруьв болды. Бек аьруьв. Мага ярады. Бек ярады. Мен несин, кайтип айтайым десем. Ян-яктан, бар яныннан да алып караган заманда, оьзи де мине кыралга да, неге де, мине патриотизмди де не этеди. Вот. Оннан сонъ дослар, халклар ара дослыкты нетеди, аьр бир миллеттинъ де йырын йырладылар, аьр бир ойынын да ойнадылар. Кишкейлей, балалай, мине сол мына уьйкен кыралдынъ ишинде, сол бизим халк та, сол мына кыралдынъ ишинде бир аьрув, сол оьнерли болып, сол бир оьзеклердинъ бириси болып туратаганына, оьсип келеятырган балалардынъ сондай болаягына мен бек разы болдым. Ну, аьрув, аьрув белги беремен мен, бек аьрув белги. Фарида Сидахметова, Ринат Муков, «Сонъгы хабарлар». Навруз айдынъ басында Россия Федерациясынынъ Язувшылар союзынынъ агзасы Зухра Булгарова СКФО-дынъ «Россиядынъ патриоты» деп аталган уьйкен орденге тийисли болган. Уьйкен амалыма Дагестаннынъ бас каласы Махачкалада озды. Болган ис акында толысынша шаир Зухра Булгарова бизим корреспондент Фарида Сидахметовага хабарлаган. Навруз айдынъ 1-инде Дагестан Республикасынынъ бас каласында, Махачкалада, уьйкен ийгилик болды. Халклар ара, Керуьв Кавказда халклар ара институтынынъ ректоры Казакбиев Таулы Абуталибович, оьз мырады бар эди. Ол затты ол коьптен бери басшылайды. Ол савлай Россиядынъ белги беруьв, ат казанган амалламалардынъ, сол затлардынъ энъ уьйкени болып саналады. Эм Керуьв Кавказда савлай мине окув-билим яктан, культура яктан, маданият яктан, илми яктан коьтере аьдемлерге оьз неси мен, мырады ман сол баргыды берип барады экен. Соны ман мине Таулы Абуталибовичти бир йылдан, эки йылдан бери таныганым бар. Тек телефон ман соьйлейтаган эдик. Мине сонда барып, танысып, аьше, ол Имам Шамиля атлы колледждинъ, Керуьв Кавказдагы колледждинъ уьйкени болып та, уйгынлавшысы болып та саналады. Сол колледжге де бардык, сондагы конакбайлыкты да коьрдик. Косагым ман барганда, аьр бир кабинетти коьрсетип, аьр бир стендлерди коьрсетип, айырым ногай халкка этилген кабинетин де коьрсетип, соны уьйкен суьйинишке бизди коьмилдирди. Сол куьнлерде эки-уьш куьн турып келдик Каспий тенъиздинъ янында. Маьнеси сол, 1 мартта дослыкка багысланган амаллама болды. Сол амалламада коьплер Шешен Республикадан, Астрахань каласыннан, Кабардино-Балкария Республикасыннан, Ставрополь крайыннан эм биздинъ Карашайлы-Шеркеш Республикасыннан, оькинишке, тек мен бардым, шакырылган аьдемлер бар эди, ама анда бара алмадылар. Сонынъ арасында мине сол бийик, йогары ат казанган аьдемлердинъ арасында мен де болдым, Аллага шуькир. Эм сол амалламада мине уьйкен белги бердилер. Сондай белги, сол белгиден мынъ кабат бийик белгилер, Фарида, сизге сагынаман. Мен уялдым бармага, шынын айтсам, неге десем, меним алдымда сиздейлер бар. Коьптен бери ногай халкты байрагын алып барган аьдемлеримиз коьп, Аллага шуькир. Соларга бермей, мага не берилди деп, уяла-уяла тегеран бир бардым, Фарида аьптем. Но барган сонъ да аьше халкты коьрсетпеге керек болды. Бир-эки йырлар да йырлап, ятлавлар да айтып, бир халктан да кем болмай, наоборот, йогары болып коьрсетип оьзимизди, Таулы Абуталибович оьзи ногай, онынъ коьнъилине тийип келгениме, соны ман бирге савлай халктынъ коьнъилине тийгенимге бек суьйиндим. Сол арада айткым келеди, меннен баска ногайлардынъ арасыннан болып, Ногай районынынъ алдынгы басшысы Аджиков Мухтарбий, ол нетти соьйле, ол министр сельского хозяйства Дагестанда. Вот, ога да уьйкен сый берилди, ога уьйкен белги берилди. Эм бизим ногайлардынъ арасыннан Алибек Арифуллаевич Мурзаев, аьше, полковник в отставке ФСБ, ол уьш ногайга суьйтип уьйкен йогары белги берилди. Ердесимиз Сулейман Туркменов аьели мен Янъы Уренгой каласында яшайды. Эр бала Адил-Халк авылыннан алыста яшаса да, халкымыздынъ атын куьездей енъуьвлер мен айттырып келеди. Соьле ол тек экинши класста окыйды. Бас деп болымлыгын футболда сынаган. Буьгуьнлерде эркин куьрес пен каьрлейди. Янъыларда эркин куьрес бойынша «Про-спорт» деп аталган ашык турниринде катнасып, баргылы биринши орынды алган. Алдыда спортта чемпион, Яшавда стоматолог болмага мырат этеди. Алдыда сизди куьн аьли акында билдируьвлер саклайдылар. А мен болсам сиз бен тагы да бир юмага аманласаман. Яхшылык пан калынъыз. 11-нши наврузда Карашай-Шеркеш Республикасында куьн аралас. Кеше авада 2 градуска дейин йылы, куьндиз ава 6 градуска дейин йылынаяк. Ногай районында да куьн аралас. Кеше авада 2 градус йылы, куьндиз авада 6 градуска дейин йылынаяк.